Dear leader of opposition, Jitendra Chaudhary, ex-MP, the Politburo ni member. Tini wansuk mani, nung khoroksha tiprasha, onek senior leader, onek experience dong ni political ni. Party alada ngai mano, haipono kakai manaje, norok hai borong thane sung onek kisu sorongjanai tong hi wansuk mani, kintu tini pura serai serai punuguri kanong je nini social media ni post khai mani tuye nang tam post khai kya worldwide in a new bottle nung hai khoroksha leader of opposition ex-MP te khoroksha politburo ni member nina mo hai post rok bai nung sung tam wansung nai no ti prahasti ni borok tam wansung nai no khoroksha mature politician da wansung nai na immature politician wansung nai nung hai disgusting borok no sung akai khaisi selengka tabu khai norok hai borok no sung nasingnam sung liya norok tibrasan boy khorang tisai to maya no maya je khorang tisai ro ponto norok kebeng go haisi abo hai nong hai borok no sung ta khai totally no akai suka ekdom seleng suka haisi soiliya tabu no hai borok no notice ka tabu kaisa khorang kaisa kai thansa kai janjan state ni janjan problem no rise no dilin thani khorang tisanai dilin thani sanlainai ni tini bobagra tei kwbangma chini kono sakma jisong ro milui kaisa thansa platform phai kaisa notice ni kaisa khorangoi dilino sigrinai ba dilino khanarinai dilino sawanai okokno salaimeni miawo nung chajakli haisi ari nung hai borok te tamle khaimanai ba kono khaimi anorok je borok kaham khai tongo kaham khainani lamo kasunani abo simisi nong samong haisi an bagino nung hai Jitendra Chaudhary no sung tabula akai sukka haisi seleng sukka sung wansuk mani tipramotha alada party CPM alada party hai pano khoroksa wansuk mani je tiprasa ni bisingo Jitendra Chaudhary sung hai borok tongko kaisa bong thane onek kisu political surungna tongoi mani kintu totally disgusting haisi disgusting akai khaisi nangno takai an bagino sanamu sungo nung tabu je buni dalarang chirikhok tongmani kono lab koi haisi nung kono dino tiprasano yok samari maya nung je imang nung tomani o imang bo kono din purong nung yaisi bujikha on bagino khlaimi akai siringai noga sugoi tong naisi je khanjai no jorar yaisi agabon chanamu sungo nung hai borok no sungte sujugri oi mai yaisi nung hai borok no sujugri oi sung sesang gaisi aboino sung tauni generation ni borok tabuk gen z ni borok sung haisi norok hai XPR malong no sungte kamnang liya norok hai XPR no sungte buskango nanya musung lihaisi so abon bagain sana musungo be careful kaham kai tong lihaisi tabuni boys sungkha tabu boys je tongmani kaham kurung kai sai thangoi nijin family borok bai kati dehaisi political lo yakek themang themangoi kono lab kore haisi kebo muitu khaiglak no haisi abon bagain sana musungo ani advice jora tongkho kaham kurung kai tongdi nijin family bai somai kati di o buni dalarang chiri khogoi kono lab tongla so abon bagain chawo chuno nung jespan sadi Bubagrano Jespan Hindi Notice Party Katal Khulungman Jespan Sadi